kadom karbing long ra dan phasami pinya por ke milong tho sinelina tumang no wang thulo la se pini ke ilitum ka chethan ponji manipur a state along hadak along ria puthak sia sabso chethan mon po je non he jong itum kaduk awe sabe theglong je penangan okchum prana song atum alang atum ari chirung lo la pen resim gang tang kaduk awe stame alang pen wang si alang atum ari chirung lo po se ilitum long ponji la se ilitum lang pon lo nang kedam tangar ni wi ilitum thek pon long je hala dak opposition party atum pen la pen ra atum pen stame penangan protest lo la pen hang pon lo je hala dak acm enbiren sing alang lipan kapat resign dia phansi pinangan atum demand mon lo setame resign direct alang li bang ana ka demand ana hir kang tang same resign je ako join to that titi la buson jo setame non etum thek ponong ji non chua chek lo pen bang ke alang li pura resign pa melo lo chi pi pa melo la pen resign plot lo la pen non ke hala da ke president rule se bang joilo se non president rule bang det pen ku pi plang lo ma la bang solam itu mang ton pen chitan ponona Lasi non bang ke presiden rule se ada ke rule bom lo, lapen presiden rule bang det pen opposition atum same penangan tum pudun lo, mesen lo laposon ke setame labang so ke mang ini tum arjiding pik lo, arjiding pik aprang men si labang ke impose det nengje polo poselang ni tum men pupon lo, athya ke mang arjiding pik lo, jong sala so pen jong se impose det lo plo tang te pinier ni la panang ang lit let de je polo posepu, si non ke penangan ra France setame dam lo. Ahem arit 40,000 so se arada tum ke ahem arit setami na hoglo puselang ni tumben pupon lo setami non bang ke melo la sinon president rule bang det pen kumasi governor lo mablo tang teli tum thek pon lo je hadak manipur hawara governor ke ajay kumar bhalla pu alang li si hadak in charge lo governor lo la pen alang li pen ajok ultimatum pipon lo je nang li tum kaddu kawe okchum prana song do an setami ajara khai tum no nang li tum resim kang tang ko an mak kang hupon la pen ke kopi pi do mana tum nang surrender lab le dak nang chet thon lab le lo dang te nang le tum phan strict action enji pusipu alang le tum pen aphan strict action enji pusalang le pen jok ultimatum pi lo kalip lo dang te alang tum kopi tong plang pone je action ke enlop lo dang te amase nona phia bang ke penanga tum surrender lo ele tum news along long ponje Mitaya tuma group arambai tenggol pui alang tuma group ke la se arambai tenggol atum bangke non ka surrender pang cheng lo alang litum lahin chingwai lo terms and condition la pupu che don sar si non bang alang tum bangke ari chirung lo selang tumari chirung lo 307 an resim kang tang alang tum chewan lo la penalang tumang nu khodai lo la pen ke lang dam lo plo tang te itum thek pon long ji la sikram tang alang tum suluk sudak tum mon hosame je army atum resim kichi biadim armor adim pen hadak pen kang hupon resim kang tang lok si son suri trok ando 6,000 weapons mate resim kang tang ihu ponjab phala bang sopor hot sala bang sopor non se nang che thon bom lang posipu se kadu ka we mat ke 1200 tharu kre hinian bang ke chelong pon lo se tami ke long pon pe si ke ong lang boseli tum thek ponong je se arambai tengola tum benang tum surrender lo same kaprek a khaya okchum plan tum bang ke lang tum bang ke ari chirung pon pelang la se alang le tum alam don ka che tokolong ka chingwai along ka che don along ku pipi se alang le tum chingwai ponuma upload tang telang le tum ka chingwai pon ke la hen lo mate la puok chum prana song tum pen arambai tengola tum pen adiman bang ke la hen lo je alang le tum ke chengsi bang ke la hen lo to eradicate illegal opium and poppy cultivation posipu la se ke chengsi alang tum ke mang pon bang ke la hen lo je duma katiki drugs katiki atum phan drugs katiki atum phan alang le tum pavir nang po posipu alang le tum pangton thek nang ji posi government atum phanalang litum mena jok demand pon lo athe litum thek pon long ji manipur hawar long ke poppy cultivation ke famous pik hangyang hala dagalong ri long ke penang an ke la pensi chepang reng poppy cultivation pote itum chini ji drugs kani lahai hormu katiki atum han sipu pon lo sala dak dopik hangyang la se labang ke pangton thek nang ji nang litum pot se alang litum men demand pon lo la pen aku number 2 bang ke litum lang pon lo blo tang te border fencing bang ke implement vek nang ye posipu arambai tenggol atum pen demand pon lo je border bang ke fencing nang kuri pichen non posipu kalip lo tang te suluk sodak atum mon mang dobom pop serang tumen demand pon lo apen government atum stame chedon lo aku puthot alang tuma demand pon mang hen lo NRC bang ke claim pon nang ji posipu je 1951 ben ke do hala dak la pen aprang ke do tum hanan ke padolong nang setame 1951 ben aphi tum hanan ke plung nang ji puselang le tum pen demand pon lo last tame government atum pen chingwai pon po puselang le tum chedon lo apen puthot ako demand do thulang la bang ke assurance of amnesty plo tang te mane alang le tum phan la non pini resem kang tang ka chodai tum han an ari ke chirung tum han an na hok le do dam setame lang tum han do padam phun long nang po la pen ke nep long le puselang le tum men demand pon lo apen ajo government atum men setame alang tum chedon lo la pena jok selang le tum sami lahin chedon sarpen resim kang tang do ana bangke chipon lo setame halapu
หลังดำลบลองแต่กับเรียกใครคุกกี้ตัวมานัดออกชมพระนัดซองตัวบางแกปูดุนทุลลาตุมแกทั้งตะกาลิโลโคปิโลปุปto garner sympathy possible to garner sympathy la tum ke kang hon kang yin so ke long ya phan se ka chepak lang tab lo possible government anat pe na support ke long ya phan akang hon kang yin so ke long ya phan se la tum ke ka chepak lang tab lo bese hala puku ki anat ok prana song dom bang ke pudun lo same la punon penanga na tum bang enon ari serung elo sitame dopi khangyang lang athe weapon sok si resem kang tang lok si 6000 so se kang bopon kang hu pondo jalan chilong pet pilang la pen ke puku ki anat tum sitame ari serung re tum se ke ong lang la pujo si hala dakalam ke bangla pulo non amat ke kang sam jinje phansi ka bor ilong lo pose pu la pen kang sam tomon kang sam si long po pose berta long don lan hello la seneli pini lan si manipura adera alam ke bang ke ni thanbon thek chot po kardom